Jangan pernah putuskan niat di hati untuk menuntut ilmu. Apa guru padilah ganal orang menuntut ilmu? Orang yang menuntut ilmu, ilmu agama lah, lain ilmu taguh, lain atau ilmu bebinian, atau kada masuk, panaib lah kada masuk. Ilmu kasugihan kada masuk juga. Ini ilmu agama, nang supaya kita tahu bujur di agama kita. Bila kita berniat maka kita termasuk orang nang fi sabilillah, meninggal ketika menuntut ilmu walau kada di majlis, ditilam garing orangnya tapi niat hati hendak menuntut ilmu terus, meninggal maka orang ini adalah seperti orang nang mati syahid, tapi syahid akhirat. Menyampaikan pesan Pak Haji tadi anu jar panitia pakai pantun jar, jadi pakai pantun juga pian jar. Daun salam daun kemangi, jamaah binian yang mengucap salam mudahan disayangi laki, amin. Daun salam daun kemangi, bapak-bapak yang menjawab salam mudahan bertambah rizki, amin. Kalau guring bati harap kena malam mamanya bertambah bini lagi. Sudah pantun yang itu gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bifadlihil amim, iz manna alaina bisayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam afdalil khalqi fahadana ila dinil haqqi wa siratil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-karimul halim, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduh wa rasuluh wa habibuh wa khaliluh alladzi khussa bil khuluqil azim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladzina fazu minhu bil hajjil jasim. Amma ba'du. Qala Allah tabarak wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala alaihi salatu wassalam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Al mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para syarifah, para tuan guru, para guru-guru agama, tokoh masyarakat yang mohon maaf ulun tidak bisa menyebutkan nama sampian satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim ulun kepada pian-pian barataan. Mudah-mudahan mari kita selalu mendoakan agar para habaib kita, para syarifah kita, para guru-guru agama kita senantiasa Allah berikan kepada beliau-beliau akan kesehatan, keafiatan, barakah dalam umur serta kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita yang mendoakan juga mendapatkan hal tersebut. Amin Allahumma amin. Terima kasih kepada panitia PHBI Masjid Fathul Jannah yang telah mengundang ulun beserta kawan-kawan di tempat ini untuk bersama-sama kita berhadir memperingati
maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan, kita kerjakan di saat ini menjadikan nilai tambah ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Terima kasih kepada pembawa acara yang sudah memberikan waktu kepada ulun tadi. Alhamdulillah, mari kita senantiasa mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang banyak sekali memberikan nikmat kepada kita ini. Nikmat yang tidak bisa kita menghitung karena banyak sekali nikmat yang Allah berikan kepada kita. Di antara nikmat yang paling besar, yang paling hebat, yang patut kita syukuri adalah setelah nikmat iman dan Islam, Allah jadikan kita berataan sebagai umatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu sekalian wahai umat Rasulullah, umat terbaik. Kita ini umat yang luar biasa. Pernah Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam ketika menerima akan lembaran-lembaran Taurat, tertulis di situ ada umat itu akan memasuki surga berdahulu daripada umat-umat yang lain. Lalu Nabi Musa munajat kepada Allah Ta'ala, ya Rabb, jadikan bang umat ini sebagai umat ulun nang tidak akan surga itu dimasuki kalau belum umat ini nang masuk berdahulu. Lalu Allah Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa, wahai Musa, itu sudah kutentukan sebagai umat kekasihku, yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Musa melihat lagi lembaran di Taurat bahwa ada di situ umat yang bila umat itu berinfak, bersedekah, mengeluarkan hartanya untuk agama, maka ketika infak tadi Allah terima pahalanya, maka boleh digunakan duitnya tadi atau hartanya atau makanannya yang ia infakkan untuk digunakan umat, untuk digunakan maslahat agama. Sedangkan umat terdahulu bilanya bersedekah, bilanya berinfak, bilanya memberi makanan, Allah terima, maka Allah kirim api untuk membakar. Kada kawa digunakan nang lain. Ini hebatnya kita sebagai umat Rasulullah. Munajat kembali Nabi Musa, ya Rabb, jadikan bang buhannya nina nang bila bersedekah kawa diambil manfaat oleh orang lain sebagai umat ulun. Lalu Allah Ta'ala mewahyukan, kada Musa itu umat kekasihku juga. Dilihat lagi oleh Nabi Musa bahwa ada satu umat yang bila umat itu berniat mengerjakan akan satu kebaikan atau ibadah, maka Allah sudah mencatat sebagai satu pahala. Malaikat mencatat maksudnya. Kita berniat, Pak Hajilah berniat di hati. Aku jarpian misalnya di hati nih, bilanya bangun tengah malam nih hendak sembahyang tahajud, berniat pian siang harinya. Ketika sudah pian niatkan sembahyang tahajud, Allah sudah memberikan satu balasan pahala sagan pian. Tengah malam sekalinya taguring pian, taguring, ya kah? Taguring bujur kada nang mailan-ilan tuh kada. Tidak dilaksanakan niat tadi,
tapi tetap pahala Allah berikan. Kalau pian tengah malam bangun, niat sudah ada, lalu menggawi sembahyang tahajud tadi, maka dilipat gandakan pahala pian. Ada nang 1 balas 10, ada nang 1 balas 100, ada yang satu niat ibadah tadi dibalas 700, sampai ada ibadah tadi nang dibalas tidak ada malaikat satu jua pun yang bisa menghitungnya. Itu menggiring kepada makrifat kita dan keikhlasan hati kita. Bahja Nabi Musa harat benar buhannya nih. Dan pulang tertulis di lembaran Taurat itu, bila umat itu ada taniat hendak mengerjakan dosa, hendak menggawi maksiat, ada di hati. Aku malam ini, malam Ahad nih kalau nih, tampulu duit banyak, ya kah? Pokoknya menambang emas, hendak ke warung Jablay, ngojar. Nah, tapi lain buhan lakian sini lain. Sini bagus-bagus berataan, soleh berataan lakian sini. Orang di sana jauh. Ada niat kada bagus, sudah hendak buat dosa niat tadi. Mantap niat tuh pokoknya tinggal melaksanakan aja lagi. Duit disiapakan dah sagan menyawer, bro. Siap duit menyawer dah, iya kah? Baju siap sudah, selawar lepes siap sudah, kupiah lipat dulu. Ketahuan kena jamaah Masjid Fathul Jannah supan nih. Sehingga ke warung itu. Ketika malam harinya, sekalinya, kenapakah kepala pindah sakit kepala, tensi darah naik, ya. Lalu kada jadi ke warung tadi tuh, ya kah, kada jadi. Meskipun kada jadinya lantaran sakit kepala. Ketika berniat tadi, Allah tidak menghukumkan sebagai satu maksiat, kada. Beda dengan ibadah, kita niat ibadah sudah ditulis pahala. Kalau dosa atau maksiat kada ditulis, kada digawinya pulang, kada ada tulisan akan dosa. Seandainya digawinya juga dasar pada kepala anu guroi asa barat, cuma itu sudah bayang-bayang acil tadi, Jablay tadi mengyang-yang di pikirannya. Pokoknya udah harus basuh, nah itu mantap di hati sudah ditulusakannya, maka ditulis satu dosa. Ayo, dan masih ditunggu lagi, taubatkah kadakah Pak Haji nih, man Pak Haji pulang gawian masih kada haji. Hah? Mantap tajakan kopiah putih sambil besaung ayam, iya kah, duduk di warung pulang toh, aja Pak Haji barang aja. Nah, ketika inya bertaubat, bujur taubatnya apa di satu hadis Nabi, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ketika kita mengerjakan dosa, lakasi bertobat. Itu tamhuhanya dosa tadi, bil hasanah ai bil istighfar wa taubah. Capati bertobat, capati berampih, jangan diulangi, ya kah? Bertobat, astagfirullah, kenapa jadi unda duduk di warung sini, pada bagusnya siang tadi sampai sore duduk di masjid umpat maulid Nabi, malamnya kenapa unda duduk di warung sini? Astagfirullah, maaflah kada jadi anda minta asuh. Nah ya, kalau minta rela, nah duit kada apa-apa, biar aja anda bersedekah lawan nyawa. Tersentuh Jablay tadi. Luar biasa pian Pak Haji, anu walau kada basuh tapi tetap memberi duit. Kenapa Pak Haji? Aku keingatan jar guru. Jangan bertambah dosa jar guru.
sudah bagus siang tadi aku duduk di masjid, kenapa malam ini bungulnya kasihnya aku singgah, ujar Sidin. Taubat aku, ujar Sidin. Nah ketika bertaubat, tamhuha, kebaikan tadi, istighfar taubat kita tadi bisa menghapus dosa kita. Ujar Nabi Musa, harap benar umatnya, ya Rob, jadikan buhannya ini sebagai umat ulun. Allah mewahyukan, wahai Musa, sudah kutentukan ini umat kekasihku, yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Hingga pernah diriwayatkan Nabi Musa ini bulah pangkat sidin itu selain daripada Nabi dan Rasul juga termasuk daripada Nabi Ulul Azmi. Ada yang hafal Nabi-Nabi Ulul Azmi adalah yang hafal? Ding, hafal lah ding. Nabi nang Ulul Azmi. Pian, kada hafal lah, tahu lah. Kada tahu, belum belajar kalau lagi deh. Nabi Ulul Azmi itu ada 5 orang. Kalau sesuai dengan ketinggian pangkat, maka baginda Nabi yang pertama Rasulullah, kemudian Nabiullah Ibrahim, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Nuh. Nah, Nabi Musa ini selain dari Ulul Azmi, sidin juga diberi gelar Kalimullah, orang yang sering munajat lawan Allah Ta'ala, bercakap-cakap bahasa kita, sering munajat lawan Allah Ta'ala. Hingga satu saat Nabi Musa di hati model kayak ada rasa gembira dan bangga bahwa aku nih rancak jaka bahasa kita lah bepepandiran bahasanya nih munajatnya itu. Nah, lalu Allah Ta'ala beri teguran kepada Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Itu ada istilah hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Bagi orang-orang yang masih pangkatnya abrar mungkin itu kada apa-apa, tapi ketika orang itu berpangkat muqarrabin, oh itu bisa jadi satu kesalahan. Nabi Musa mensyukuri karena sering munajat dengan Allah Ta'ala. Kalau orang biasa kada apa-apa, tapi ketika muqarrabin, orang nang harat di sisi Allah, kada kawa Allah Ta'ala, kada boleh kayak itu. Ditagur oleh Allah Ta'ala, ya Musa, wahai Nabi Musa, kam jangan merasa hebat. Meskipun ikam munajat lawan aku sering aku ajak bicara bahasa kita nih, ku beri gelar pulang dengan kalimullah, tapi Musa perlu ikam ketahui, ketika ikam dan aku munajat ada 10.000 hijab antara kita. 10.000 hijab, dinding pemisah, satu dinding satu hijab seperti bumi dan langit. Ini 10.000, kayak apa halatnya jauhnya? Oh macam Musa jauh kalinya kita ya. Tapi ya Musa, ada umat yang nabi lain, rasul lain, tetapi ketika ina munajat berdoa lawan aku, 10.000 hijab tuh ku angkat, ku hilangkan. Maha Nabi Musa haratnya siapa? Ya Allah, buhannya tuh haratnya itu, wahai Musa, adalah bubuhan apa kampung nih kadang turun namanya nah? Hah? Petak Bahandang. Yalah. Itu Musa buhan petak Bahandang. Bilanya berdoa, wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Bilanya hambaku berdoa, aku itu bahasanya lebih dekat daripada 2 urat nadi, 2 urat leher, parak benar. Bukan berarti Allah Ta'ala bertempat, daripada rahmat Allah Ta'ala meliput akan kita sebagai umat Rasulullah. Hijab nang 10.000 itu Musa ku hilangkan, ku angkat bila umat kekasihku ini berdoa. Bilanya munajat tawan aku tengah malamnya bangun, nang setiap
2/3 malam itu Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya ke bumi, ke langit dunia ini. Nah betawar jaga bahasa kita Allah Ta'ala, ada anak betaubat kah, adakah nang hendak betaubat, adakah nang hendak beisian hajat, ayo nang banyak beisian hajat, nang bebinian nang masih bujangan hendak belaki, ayo tengah malam bangun, nang bebuhan janda pangguru silahkan kada apa-apa, kada menang hatinya. Ya Allah jar bebuhan janda nih, mudahan ulun belaki nang kaya naib. Naib kalau bapak naib. Pon nggih. Mantap suara sidin kalinya leh. Dengar syair tadi rawi mantap wah jurang luar biasa guru nih. Cucuk jadi idola di sini sidin. Minta jodoh ka, ada sungsal perkara gawian ke tengah malam bangun, ya Allah rayu Tuhan, rayu Tuhan. Rayu Tuhan, Tuhan ketujuh, dirayu, dipintai ke Tuhan ketujuh. Ketika melihat dan mendengar akan khitab Allah Ta'ala, akan begitu hebat umat Rasulullah, sampai permintaan terakhir, ya Allah amun kada kawajua buhannya tuh jadi umat ulun, nasabuting barang sudah. Nah permintaan ulun, jadikan ulun sebagai umat Rasulullah, kada papa ampih jadi nabi, ampih jadi rasul, ampih pangkat ulul azmi, ada ulun ikhlas melepas ya Allah, asal jadikan ulun umat Rasulullah. Ayo Nabi Musa wani melepas pangkat kenabian supaya jadi umat Rasulullah. Kita adakah pernah minta jadikan umat Rasulullah? Kadada. Oleh karena itu ketika Allah menjadikan kita orang yang beriman, ini nih poin pertama, poin penting, iman di hati. Jangan sampai goyah, jangan sampai menurun, apakan lagi na'udzubillah min zalik, hilang iman di hati. Jangan sampai, pertahankan keimanan kita. Ini nikmat nang paling mahal. Tidak ada artinya dalam kehidupan kita sugih nang kaya pahaja, tinggi jabatan nang kaya pahaja, amun kada beiman kadada artinya. Nang meolah hidup nyaman di akhirat kaina apa? Iman. Keimanan ini yang penting kita jaga, kita pelihara, lalu kita syukuri nikmat iman dan Islam ini. Nah, jadi kayak apa guru cara menyukuri nikmat iman dan Islam ini? Nah, dahulu ketika belajaran Sulamut Taufik, abah Allah yaram abah guru sekumpul toh, kan di situ diterangkan bahwa di antara amalan atau cara untuk mensyukuri iman dan Islam adalah dengan menuntut akan ilmu iman dan Islam. Guru ada majelis sini lah guru. Ada, alhamdulillah. Nah, pun, oh nggih, Panaib, ya alhamdulillah. Tolong Panaib lah teruskan majelis, lajari, sama-sama belajar masyarakat untuk mempertebal, mengkuatkan akan iman dan Islam. Sifat 20 ya, tunggal gamatan dilajari akan masyarakat. Fikih, hukum mahukum, syarat mensyarat, rukun marukun dilajari akan. Nah, tasawufnya kena tunggal dikitan juga dilajari akan juga, supaya bukan hanya ibadah yang zahir kita kerjakan, yang batin pun perlu juga kita kerjakan, cuma bertahap tunggal dikitan, ya kah? Insya Allah ketika di hati kita berniat hendak menuntut ilmu terus menerus, niscaya Allah akan menjadikan kita seorang yang penuntut ilmu. Ketika kita meninggal tapi di hati ada niat, ya Allah ulun menuntut ilmu ini sampai ke mati, kecuali mati hanya ampih jakanya kawa mati itu menuntut ilmu, tetap ulun hadir ke majelis. Cuma mau ulun hadir mati sudah hadir ke majelis, bukahan buhannya nyata sudah
Nyata sudah bukahan. Ketika pian meninggal dunia habis umur, tapi pian berniat menuntut ilmu, maka tertulis pian orang nang menuntut ilmu. Jangankan meninggal, pian garing uzur kada kawa turun ke majelis, niat ada di hati sudah hendak ke pengajian sampai akhir hayat, garing pian, walau pian berada di pembaringan, ditilam tertulis pian orang nang menuntut ilmu. Kenapa? Niat ada. Jangan pernah putuskan niat di hati untuk menuntut ilmu. Apa guru padilah ganal orang menuntut ilmu? Orang yang menuntut ilmu, ilmu agama lah, lain ilmu taguh, lain atau ilmu babinian, atau kada masuk panaib lah kada masuk, ilmu kesugihan kada masuk juga. Ini ilmu agama nang supaya kita tahu bujur di agama kita. Bila kita berniat, maka kita termasuk orang nang fi sabilillah. Meninggal ketika menuntut ilmu walau kada di majelis, ditilam garing orangnya, tapi niat hati hendak menuntut ilmu terus, meninggal, maka orang ini adalah seperti orang nang mati syahid, tapi syahid akhirat. Tetap dilaksanakan nang kaya mengapani, memandii, nyumbayangakan, mematak, syahid akhirat orang ini. Jadi jangan pernah di hati itu putus berniat hendak menuntut ilmu. Majelis hadiri seberapa sekali guru? Seminggu sekali, alhamdulillah. Majelis salawat ada juga lah guru, alhamdulillah. Han lengkap sudah. Kita nih kada tapi ngalih hidup nih majelis ilmu, majelis salawat, nah sudah insyaallah aman sudah. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika fal yafrahu. Bi fadlillah itu apa? Ujar Ibnu Abbas dia menafsirkan bi fadlillah ay dengan ilmu agama. Wa bi rahmatih ay Rasulullah. Intinya apa? Ilmu agama, majelis ilmu, majelis salawat. Nah itu tuh, bila hendak nyaman dunia akhirat, jangan lapas majelis ilmu, majelis salawat, majelis ilmu, majelis salawat. Ini dua nah, perpegangi dan pertahankan. Apalagi di kampung kita ada, luangkan waktu, usahakan kau hadir majelis ilmu, majelis salawat. Insya Allah barakah tuh kehidupan kita. Kita nih yang penting dunia, yang penting lagi akhirat. Sia-sia rasanya amun kita hanya mengejar dunia, akhirat terlupakan. Siang malam begawi misalnya, sumbahyang kada kawa lagi, sumbahyang nang wajib kada kawa, apakan lagi sumbahyang sunat, rugi kita. Jadi boleh mengejar dunia, jangan lupakan akhirat. Kenapa? Sebab kita berataan akan kembali ke negeri akhirat. Dan itu adalah akhir perjalanan kita. Kada ada lagi dah amun di akhirat tuh babnya. Maka di akhirat tuh dua aja, amun kada surga, nauzubillah min zalik, neraka satunya. Neraka satunya, ya kah? Jadi bahasanya tuh biar aja kita beisian duit banyak, asal rajin beribadah. Tuh. Gurulah, biar aja hutang kada ada Pak Haji, duit banyak han, ibadah jalan lancar hakon lo, daripada mana sudah hutang banyak, ya kah, rumah mirisan, bini pamamayan, beribadah koler pulang. Seandainya kita bukan ditakdirkan menjadi orang yang kaya, orang sugih di dunia, jangan sampai kita jadi orang miskin di akhirat. Allah tuh membuka peluang kepada semuanyaan hambanya. Amun hendak sugih di akhirat, kawa berataan. Kalau sugih di dunia mungkin kada berataan orang kawa, bujur kada. Ada nang cangkal begawi, ya kah, siang malam, tentu sugih lah? Belum tentu. Tapi ketika pian beribadah siang malam cangkal, menuntut ilmu, hadir ke majelis salawat, harapan sugih di akhirat itu ada. Itu ada.
Jadi terbuka peluang kita hendak sugih di akhirat tuh ada terbuka berataan dengan rajin mengerjakan amal ibadah. Yang alhamdulillah sebagaimana kita kerjakan di saat ini, mungkin pian berdahulu datang dari ulun sudah mungkin misalnya 2 jam di sini sudah luar biasa pahala yang pian dapatkan. Ini masjid lo pon Fathul Jannah nawaitu an a'tikafa fi hajal masjid sunatan lillahi ta'ala. Ketika pian berniat ba'tikaf di masjid ini, meskipun pian kada sumbahyang, pian kada bebacaan, duduk guring misalnya dapat pahala. Ayo nyamannya. Hah? Dan selama kita di tempat ini alhamdulillah kada tegawi dosa. Bujur kada. Adakah di masjid nih nang babinian buka aurat adalah? Hah? Kada ada. Adakah di masjid nih nang lakian besaung ayam adalah? Nang bedom, hah? Nang minum gaduk adalah? Ada dalo. Semunyaan ibadah adakah dalam masjid binian nang menyambati orang, menggibah orang adalah? Ada ayam mau lewat HP, di grup mah istilah bisian grup mantep Ustadz anu naipe nama grupnya grup gibah. Jadi isi pandiran di grup tuh mah nyambati orang ya. Muntung kada menggibah orang tapi tangan menggibah orang, sama hukumnya menggibah orang itu dosa juga ya kah? Kalau dahulu mulutmu harimaumu, sekarang jarimu harimaumu. Kada sedikit nang macam-macam kejahatan terjadi gara-gara ini ketikan di HP ya. Jadi perlu juga kita nih dewasa dalam bermedia sosial lah ibu-ibu lah. Nah ibu-ibu juga jangan membuka peluang rusaknya rumah tangga kada sedikit nang gara-gara media sosial. Nah apalagi nih buhan naib KUA kuah nih tahu benar kan, hampir itu akibat zaman sekarang lah survei itu akibat perceraian terbanyak dan terbesar itu ya gara-gara hampir media sosial nih Pak. Kada sedikit. Jadi bijaksana dan dewasalah bermedia sosial. Kadang juga biniannya nang pina membari benar, ma-upload foto bilang haja memancing jasiden bagus baju syar'i tapi bejoget guru lakian nih nang nadan liur baungan iya kah paling kada melek dulu amur lek tanda ini lek tuh ini lek dulu 2 kali 3 kali lek aja nang keempat mulai lop sudah lop. Binian ini sifatnya pulang kada kawa diambung itu sudah. Binian ini nak lunglai bila dipuji sudah tuh sifat bebinian kayak itu. Bahasa kanakan tuh kada kawa digombal lalu ja. Kelepak tuh sifat bebinian ya kah. Imbah lek amor lalu komen aja lakiannya bagusnya lah kerudung pian jangan asalnya kerudung jadi komen dulu ini pengalaman yang tukang komen nih buaya nang tingkat 1 juga kadang langsung ke orangnya di komen kerudungnya dulu bisa bener pian nih jangan ya kah hanya kena anu macam-macam sampai kena ke fisik mah pian nih jar anu ulun lihat nang kayak artis anu dia Korea dari jauh jarumah apa ada biniannya bilang berbunga-bunga hati ya kah padahal laki ada jadi maksud ulun tuh jangan buka peluang akan rusak dan hancurnya rumah tangga gara-gara media sosial. Ulun kada manganang hati pian tuh update status nang memakai wajah pian kada menangati cuma mun kawa jangan. Nah itu benar itu menangati kada cuma mun kawa jangan berarti apa sama ayo menangati ya walau
kadusah gen fitnahnya ganal itu nang pian nutup aurat mage nang membuka aurat ya kah pinan dulu pian guru aja rambut pirang baju kaos kencang sini pinan dulu lah guru siapa ya guru pian siapa pian mah itu nang bahadapan pian waktu ceramah di Masjid Fatahul Jannah. Perasaan ya guru beratan anu pakai jilbab pakai hijab ulun kayak itu pang guru aja mbah anu berjilbab mbah anu belepas nang kayak ini pang guru aja jangan membuka peluang untuk hal-hal nang kada baik nang negatif. Jadi mau nak memposting tuh kalam ulama kah perkataan habaib kah ya nasihat-nasihat agama kah lebih baik itu daripada pian posting wajah pian. Cukup laki pian di rumah aja nang memandang wajah pian. Amunnya bujangan atau janda kurang lebih kalau hendak menjadi jodoh kada apa-apa. Cuma ingat aurat jangan dibuka. Dan juga sebuting pesan ulun lah nang penting nih bahwa filter itu jangan terlalu. Nah, filter HP itu jangan terlalu. Kalau pian sana barakat hendak berkenalan adalah kian nang hendak mau serius guru we. Tapi nang naran kita nih berfoto pakai filter terus, luar biasa glowing bener muha. Bah, bungas bener tuh bang Pak Haji. Naran lakian hendak serius, anu kawakah kita bertamu ulun hendak secara langsung nih hendak bujur-bujur artinya hendak bujur-bujur berdatang kada hendak pacaran kada jalakian nang boy serius nih inggih ka ai minta alamat pian pang ulun kada hendak bertamu di luar aja lakiannya buhan penerbangan juga buhan mauritan da maunya pacaran buhannya nih kada mau pacaran kada ada nang hendak pang kada maunya pacaran tamu datang ke rumah assalamualaikum waalaikumsalam jar bujur kane rumahnya anu Siti Fatimah jar lah inggih bujur pian siapa ulun patuhannya kenalannya anu hendak berjanji sudah bertamu inggih adai tadi ja anu jernang mama nih mengeluari adai timah pakai sahlawan aku hendak kedatangan tamu masuk ya masuk duduk janang uma nih uma biniannya uma timah nih duduk si amat tadinya amat teranak yan duduk amat nah maka amatnya terkenal di kampung tuh bungas jadi bergelar amat bungas duduk amat bungas tadi mah timah nih anu kawan nikam di Facebook hendak bertamu keluar Siti Fatimah jadi jar amat bungas anu mana yo anu timahnya mana jadi jar Siti Fatimah ulun pang orangnya terkejut amat bungas kada salah kayo jar kalau aku salah naik rumah nih kada kae ulun pang yang ancak kita komen-komenan di inbox sampai pian minta nomor WA ulun timah yang ada di HP ku nih putih mencoronong bungas bener ya kah sebiji jerawat jangan sebiji setengah jerawat kada ada di muhanya putih bener tuh bang nah maaf bener lah aja anu pian nih ulun kada menghina bang dinya anu amun hirang kasar pang deh pian nih hitam manis nya daripada amat menjaga perasaan Fatimah nih pian nih hitam manis nya ada nang ini putih kalau salah orang kada kae jatuh memang ulun adanya jarna ketika orang hendak bujur-bujur tapi lantaran filter terlalu jadi bisa menimbulkan kecewa orang lawan kita. Maksud ulun apa seadanya aja lah boleh hendak berfoto munnya itu nang hendak berkenalan lebih serius apa tampayakan aja sosok kita nang sebenarnya lakian kayak itu juga jangan kisah sugih oma berfoto tuh pakai kacamata hirang di belakang nih Fortuner itu Pajero minimal se-RP kayak itu harus berfoto bahkan nang binian ngene minimal bener kamanakan haji ciut nih berganti-ganti mobil
Pajero kena lah Hammer di situ Bang foto sugih bener aja biniannya. Sekalinya napa 4 foto benerai kendaraan gin Suprapit bahari kendaraannya nah bahasa pulang leh iya nang kabut nih Suprapitnya lewat kita kadang menghinakan kendaraan lah kada maksud ulun apa yang diri kita miliki itu yang kita sampaikan jangan ada penyesalan ketika terjadi akan hubungan yang lebih serius itu pentingnya lah jadi jangan biniannya jangan kisah bungas lakiannya jangan kisah sugih mintu tuh supaya apa ketika bertemu sesuai aja oh nggih sudah paham ulun nggih sudah mungkin kita jujur nih ini ya anu dingai lain mobil ulun umpat befoto aja ini ada apa kai bukan masalah harta yang ulun apa jadikan pilihan yang penting pian setia jar biniannya ya kah aku gini kayak tujuan dingai bukan rupa yang ku cari tetapi cinta yang ku perlukan jadi siap kayak apakah keadaan bagus naranya minta tuh nah kembali kita sampai jam berapa ini ini masalahnya malam ini ada acara di Palangkas itu tuh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti pernah sidin mengatakan bahwa ma min baitin aw masjidin aw mahillatin quri'a fihi mauridun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila haffatil malaikah dzalikal bait awil masjid awil mahillah apabila di satu tempat baik itu rumah masjid atau musalla atau majlis diadakan peringatan maulid Nabi di tempat itu maka malaikat rahmat turun berataan ini banyak malaikat nang turun nah cuma kita kada melihat itu benar ya kenapa kita kada melihat kita banyak dosa amun aulia Allah nang hati sidin luar biasa cintanya lawan Rasulullah lawan Allah Ta'ala dibukakan hijab kahwa melihat banyak bener malaikat nang turunan di sini. Selain hadir 4 jua malaikat apa? Wasallatil malaikatu dzalikal bait awil masjid awil mahillah wasallatil malaika ala ahli dzalikal makan. Malaikat mendoakan kepada orang nang hadir berataan di tempat ini keampunan lawan Allah Ta'ala. Ya Allah ampuni bubuhan jamaah Fathul Jannah, ampuni dari segala dosa, doa malaikat. Ayo, untungnya kita hadir di sini. Seandainya kada pemakanan bang, kada apa-apa. Tapi pemakanan jarah panitia. Nah, alhamdulillah pemakanan. Tenang aja pian. Ya kah? Itu memberi makan orang tuh ganal pahalanya. Ya kah? It'amu ta'am tuh. Nah, selain malaikat nang hadir, wa ammahumullah ta'ala birahmah wa ridwan, dan Allah menurunkan akan kasih sayangnya, rahmatnya dan keridhaannya kepada jamaah nang hadir berataan. Ini untungnya kita hadir ke majelis peringatan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Kada rugi hadir ke majelis maulid Nabi. Kemudian mungkin sebagai penutup bahwa ketika kita mengadakan maulid Nabi, perayaan maulid Nabi, ini sebenarnya tujuan para ulama kita ahlu sunnah wal jamaah yang menginginkan mengadakan maulid Nabi, bahwa tujuan utama sidin apa? Agar Rasulullah hidup kembali di tengah-tengah kita. Maksudnya apa guru? Syariat-syariat Rasulullah, sunnah-sunnah Rasulullah dihidupkan kembali lewat media maulid, peringatan maulid ini. Ya kah? Supaya kembali kita mengisahkan tentang Rasulullah. Mari kita teladani akhlak Rasulullah. Di antara akhlak Rasulullah apa? Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tiadalah aku mengutus engkau wahai kekasihku kecuali sebagai rahmat untuk alam semesta. Seluruh alam Rasulullah menjadi rahmat.
bukan hanya kepada orang beriman, hatta sampai kepada orang kafir sekalipun Rasulullah rahmatan lil alamin. Bukan hanya kepada golongan manusia, golongan jin pun Rasulullah rahmatan lil alamin. Bukan hanya kepada manusia, jin, sampai kepada binatang pun Rasulullah rahmatan lil alamin. Jadi mari kita jadikan diri kita mencontoh Rasulullah apa? Rahmatan lil alamin. Menjadi orang yang bersifat kasih sayang untuk diri kita sendiri. Kasih sayang kita dengan kayak apa guru caranya? Bahwa tanda kita rahmatan lil alamin dengan diri kita sendiri, kasih sayang kita dengan diri kita sendiri adalah dengan tidak mengerjakan dosa atau maksiat. Bila kita tidak mengerjakan dosa dan maksiat, berarti kita menyayangi diri kita sendiri. Bila sebaliknya kita mengerjakan dosa atau maksiat, berarti kada sayang lawan diri kita. Karena yang Allah hukum, yang Allah siksa orang pelaku dosa tadi. Amun kita berdosa, wajar dihukum Tuhan, dan kita bahasanya menzolim lawan diri kita, kada rahmatan lil alamin lawan diri kita sendiri. Oleh karena itu, tinggalkan gawian dosa semaksimal mungkin sebagai tanda kita rahmatan lil alamin untuk diri kita. Setelah kawa rahmatan lil alamin untuk diri kita, sebarkan rahmatan lil alamin untuk rumah tangga kita. Nang pian ibu-ibu bebinian menyayangi laki, nang laki menyayangi bini bila seikung bininya. Bilanya dua, menyayangi bini-bininya. Nah, bila tiga, menyayangi bini-bininya. Bila empat, bini-bininya. Nah, situ batasnya 4 haja. Jangan lebih. Ini batas maksimal lakian boleh, bukan menyuruh, kada boleh, batas maksimal 4. Hendak lebih jelas takune panaib. Nah, amunnya pang guru ada nang hendak lawan panaibnya kayak apa guru? Itu urusan sidin, ulun kada umpat campur. Kalau kasihan nih, pepandiran semalam non panaib. Kadang bulang bulik gue dari sini ke Palangka. Ulun hanyar menjalani, masya Allah jauh kali ulun Palangka ke sini. Kalau ya ada nang ambilkan hati kasihan panaib. Baik kita ulahkan rumah sini nah, ya kah? Kan andak seikong nang sagan memasakakan sidin, ya kah? Nah, mengawani sidin goreng, nah, jinak panaib sidin. Sako guru ini menyinggung diri sendiri. Nah, jadi jadikan rahmatan lil alamin untuk diri kita dan ruang lingkup rumah tangga kita. Nang laki menyayangi nang bini menyayangi nang laki. Kemudian ada bisi anak kita, orang tua sayang lawan anak, nang anak menghormati orang tua. Sudah rahmatan lil alamin dalam rumah tangga, sebarkan kepada jiran sekitar kita. Minimal benar rahmatan lil alamin kita napa? Kada kawa kita berbuat baik, kada kau menolongi orang, sebuting barang pesan urun, jangan menyakiti orang, baik lawan muntung atau dengan perbuatan, ya kah? Kada kau berbuat baik, berbuat jahat barang jangan. Artinya ikam salamat, aku selamat. Jadi mudah-mudahan kita berataan ahli bait kita, zuriat kita, dengan barakat kita mengadakan peringatan Maulid Nabi pada saat ini, Allah menjadikan kita semua sebagai umatnya baginda Nabi yang mencintai Rasulullah dan dicintai Rasulullah. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat berataan.